li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Nama ba'du. Iki ngaji sing gampang-gampang ngono nggih. Pokoke maca tauhid nggih swarga. Biar gak kalah sama kampanye yang lain. Setiap mati masuk surga. Sekene wis kiai matine cek ingkana muhsinan. Jadi kadang-kadang murid itu ya rodok kacau, gurune kok ingkana muhsinan. Kalau guru saya ini baik. Jadi kalau meyakini guru ini baik, itu keberatan cek ingkana muhsinan. Pasti ada kata wa ingkana apa? Musian. Mungkin-mungkin itu buatan murid sing buatan sopan tapi sing tawadhu. Kalau badhe cerita kena apa Sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi napa? Ruwah. Karena diantara tradisi Indonesia itu ngikut Yaman. Di Yaman itu ada halnya Nabi Wasinten Hud, dan itu pada waktu napa? Sakban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas napa? Sakban atau napa? Ruwah. Kalau masih inget teng kampung kula nurian kiai ku kesel ngeruah. Mergo kadang sedina undangan ping 2 ping 3. Ya nak 20.000 mun lumayan nas 20.000. Sana kiai RT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki medhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih wiji wong. Nah, kula niku mun kiai tenan, dadi cara berpikir positif. Kula nu seneng ketemu wong medhit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami template 100.000 njaluk swarga. Ora didolim. Nah, wong medhit tak ampun mboten enten hak napa? Adam. Terus kula dadi kiai ini tak ilmone, nek ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah, nek ketemu wong lomo nyalami template 100 juta sampean bingung. Mbok go wayo wong ora ikhlas. Mbok go bangun pondok kadang ra santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, soalnya ketemu wong lomo iku bingung. Nah, alhamdulillah kata umat sing nopo medhit. Niku syukuri mawon, syukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ketika hikam mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka nabo qahr. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang gak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Loh, kalau misalnya itu pangeran tiap dungot sebadanin, kalau ya isen ya. Pokoknya itu pangeran kena diatur. Lho niku musibah lho, misalnya sing elek-elek yo bojo ayu keturutan. Niku bagi keluargane kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lainnya? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi, niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang tok wong elek sing melarat niki mergo baru kayak mboten apa? Mboten mandi. Kulo riyen ana ngaras-arasen yo mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andikan semua pakar nuklir itu semangat di rumus, itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor mau koran, jagungan, merumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak kerusuhan dan kerusakan. Lo faktor genetik pakar gen itu nak ngotak ngadik, sama ini so di cloning. Baru kayak males akhirnya tidak banyak rumus tentang apa? Cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu, yakinlah subhanaka ma khalaqna wa rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka. Sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikti Allah ribet, jadi pangeran mulai diwarai, mulai diulang kul atu alimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu bukan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen niku mboten para nabi niku ndonga, Nabi Musa niku ndonga. Niku kalimu niku disebadani ngenteni 40 tahun. Dadi nak Joko ndonga untuk bojo selawe ya kok payune pira? Tambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa ndonga. Ndonga niku sangka ndonga disebadani niku ngenteni pinten? 40 tahun. Nanti ngalahno Firaun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen nabi. Yakunul harbu bainana wa bainahu sijal. Kita kalau perang itu ya kadang menang kadang kalah. Wa tilkal ayyam nudawiluha napa. Dan itu dulu gak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kalau jeling dipeseni Mbah Mun tilkat darul akhiratu nas'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala napa fasada. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan.
Sekolah badhe cerita yang paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu dawuh Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya kata Nabi itu gampang. Kamu antus bihawatum sia walisa fi qalbi ghisyun ala ahadin faqal wadhalika min sunnati. Jadi anut Nabi itu gampil. Buatan kata serius-serius banget terus sholat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikat wong tahajud kok 13 itu jenenge witir. Mulane malaikat ya debat nek ana wong tangi turu sholat 13 rakaat cara sampean dadi malaikat barani tahajud ta witir. Niku Imam Syafi'i ngaten ngendikan ya huwa tahajud sholat ba'da naumi jenenge tahajud. Ana lama darani ya iku witir piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBMNU ya ribet. Balik teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterangno teng Indonesia ribet, pangeran diterangno. Padahal pangeran ya alamu sirra napa? Wahwa. Itu kalau kita tarawih itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin yang ngomong terus itu. Bilal. Itu kalau setelah tarawih kan witir 3 rakaat. Tapi dimulai 2 rakaat. Karena 2 ini ganep. Itu kan enggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu shollu sunnatan minal witri. Rakaat ini. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya keliru lah, ya Allah biar sholat. Nah, pakai itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan. Malaikat sing nulis darani witir kok rong rakaat. Darani ra witir, orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya shollu sunnatan minal witri. Kamu nggak boleh mengatakan shollu sunnatal witri, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sama tak warai. Nuwanya dia rada ribet. Makanya terus perdebatan tentang fikih. Iku nak sholat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat apa 11 rakaat apa 13 rakaat? Niku ulama namun kadung ngotot yang muni pokoknya 11 paling apik. Tapi yang Sahih Muslim 13, iku sing loro iku Badiah Isya. Ono sing mau kalah, kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean niku ora usah mikir. Gak mikir debat, kok witir ku gadarane swarga. Niku paling enak niku sebenarnya. Wong nek sahabat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu. Walese seneng HP iku mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng kiai iku ora ro deh. Tapi kalau minta lah dilatih lah. Kalau nyuwun alumni pondok mriki jeng ben agak ada umat iku kabeh iku barokah. Umat sing lomo nggih barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah. Kanggo sampeyan ben gak kakean apa hisab. Mergo wong ngekek iku yo kaya tuku. Dadi nek ngekek 1 juta yo mosok Gus Ba tak salami template 1 juta aku ben rokok di Barno. Mesti niate yakin. Mulane kula niku yo kula nate salami template jam nganti 50 juta. Aduh kakean iki. Nak gak jodohno tak tompo, tak jodohno rumah aku. Engko mbok gugat ning akhirat ta ngono. Gak Gus ikhlas yo wis ikhlas gitu Pak. Orang seperti ini sebelum ben rokok gugat gak kira-kira. Enggak jawab ya. Sampeyan ngekek dhuwit aku 50 juta, terus ben rokok tak bar, men gugat gak kira. Apa gunanya tak salami tablet 50 juta? Enggak, ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing zaman kebanyakan kan dadi kiai tak warai ben ikhlas. Nah orang sing salam template ya alhamdulillah, mboten nggih alhamdulillah karena itu ngringakno napa hisab. Mun disyukuri men so alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli. Kalau gini nanti di konco khusyuk, nak ketemu ngaji ora wani, nak ketemu itu elek wani. Terus dia ini ngerasa wali. Nak ketemu elek kowe enak Gus gak dosa mergo gak sahabat. Aku ngene lho cangkemmu ketemu elek dosane ngenyek ngawur. Tak takoki. Dia nak ketemu ngayu dosane sahabat, wong elek dosane. Akhirnya dia diterima. Mosok kejabe wong tuane metu sahabat. Lho malah dosane luwih gedhe ngenyek wong ku. Jadi ketemu itu aku ribet. Nah ayu dosane sahabat, nah elek dosane ngenyek. Yus kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya, napa belajar fikih itu napa? Ya, terus masuk malam niki kalau betul kitab ya Anatut Thalibin juz sekali. Jadi kalau sengaja bawa untuk memastikan bahwa cara-cara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate mutasil. Kalau jemut, kalau berkali-kali mengingatkan kecil kulo nu sering dijak ziarah teng Mbah kulo Fatimah. Amriyen niku Mbah kulo saking bapak nu seneng poso. Wal tirakat. Niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikan niku
anak putuku wis ora usah tirakat tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat ibu dilarang ya alhamdulillah. Iki koyo Habib Ahmad ini nak tirakat teman-teman terus kula dirugi. Rugine ngeten sampean tak critane wong-wong saleh pemene sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wa taba'atuhum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir ya kados Mustofa ngene iki. Niku misale swargane kelas C niku diunggahno ning kelas A senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi dia rugi asli tirakat itu, mereka tirakat kok paketnya melok. Baik. Mulane terus akeh putune wong alim dora alim itu perkarane yo niku sebagai dianggap barokah baik. Cuma baik itu bate kira nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil qiyamah mbahmu kita turun pitu tuntas. Masalahnya kapasitasnya ini. Sehingga kalau akhirnya ketika pun dewasa, kalau nanti khatam Quran pas badhe ngapalaken niku. Nah, yo tau poso kalau dikon poso yo poso, tau poso 40 dino. Jadi kalau yo tau tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet. Tapi pun kula lambai. Terus kula ge nanti pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Niki kula cerita mawon. Terus kula masih imut ketika sering ziarah teng Mbah. Gusti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip ketika wong tuane kapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron liwalidayhi dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa baik. Dulu itu saya membaca teks itu nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab Yana. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun terus sering ketemu para habaib, para ulama kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman. Itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la kok dia iman. Imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman setelah Nabi wafat orang ini iman. Imannya kan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidayka menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidayka. Dan banyak di antara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara ndekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Ini dereng purun iman. Beda dengan Salman Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Ata'an Ka'bil Akhbar Qala Allamani Abi Taurat ila sifraw wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata fi fatahtuhu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ketika melihat Rasulullah SAW, ketika melihat muhayyahu tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara jauh perawaannya Nabi itu ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratuhu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Lebanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu Syam. Jika dia akhara Islamahu, dia menunda Islam. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la tawafat dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syam. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin. Dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah merubah status Anda yang dari akon liwalidayka menjadi baron liwalidayka. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarro wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau wawas kesanin angsal barokah kitab I'anatul Talibin ini karangan Sayyid Abi Bakar Syato Sohibul I'anah. Kalau wawas bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahuma fayatuwaha lahuma min ba'dihima fayatubahu wa minal barin. Fa afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawayhi kana baron lahuma ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Ini hadis
favoritnya bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman bapak Sugeng nakal payai dan bapak gak apa-apa ditebus saiki. Ya, terus niki kesempatan, lah anak kuburane bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra dizaroi patoke dienggo bakar jagung ribet. Kadang-kadang teng desa niku patok-patok niku pun ilang. Riyen dienggo kayu jokan ten LPG mawon patok utuh niku riyen sering ilang. Terus baru kayak LPG udah buat apa? Hilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Paham ya alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng ndek murid goblok seneng kula sering motivasi. Kula nu ndek kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in Nova Alfiyah, macane Sulam Taubat. Tak takoki, Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun gak sopan. Jadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kene pinter kok disaingi. Nek kene pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampean nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengin saingan ambek apa? Kiai ini. Dadi pokoke walhasil urip sing gampang lah. Nak goblok tawadhu mbek kiai ini. Gak kepengin saingan ambek napa? Kiai ini. Lah nak pinter ya ben ora ngisin-ngisini kiai ini. Mulane kula niku darani pinter nggih seneng. Ben Mbah Mun bangga di murid pinter. Darani goblok ya seneng ben ora nyaingi Mbah Mun. Dadi anggap gampang kabeh. Islam nggih ngoten, sampean digedhingi wong ya barokah. Mlebur dosa. Disenengi ya barokah didongakno. Asline Islam tuh penak. Pokoknya anggar Islam itu suala rabu syurah bisa'din mustamirin dan sana dan haitsu utina ato'an sama al-fakhrul ma'abad. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhingi wong yo ganjaran mung lebur dosa. Disenengi yo ganjaran di dongakno kurang apanya. Harmonis mbek bojo yo seneng jenenge harmonis. Malah ditukaran yuskitun nafaqah. Tukaran ora wajib nafaqah. Lan nek nak kepengin medhit tukaran terus. Mergo nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak betul. Jadi kena rasa nafkah ibu bojomu picu supaya nusus. Engko nek wis rewel pure gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku kepengine iku pokoke Islam iku enak ngono. Channel YouTube Cumairo ABL Love. Wis kula niku kepengin pokoke Islam iku wis pokoke sing nyaman. Pokoke anak Islam ku seneng. Lara ya seneng lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng manfaat. Yes, pokoknya asik. Sholat kok ngarep ya sapek sop awal, kok guri agak tawadhu. Lurian wonten wali ini udah diwali, kok sholat kok guri. Sing wali sop awal gak terima, kok sholat kok guri kok udah diwali kayak aku. Sing sop awal gak terima. Jadi saya guri keros bebek udah diwali kok guri. Jadi inilah astahyi menawa aku izin mbek pangeran. Wong sak aku kok wani madhep pangeran kok ngarep. Jadi gak pede nih semongso. Orang sampean kan krono males ora krono. Jadi wali ini mergo salate kok gue. Gue izin ketemu pangeran kok. Cek sok parek wali kok ngarep. Tapi aja tiru, ini mau cerita. Mau sampean fatwa, dari Gus Pak salat kok guri ku sunat. Wah, jadi fitnah Pak sampean. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya apa, pancen dia kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyaingi wali taat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus ibadah. Ya saingannya wali sing turu ditakoi. Gusti saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur? Jawabnya pangeran unik. Gue sholat terus, ube aku boleh mati tenanan. Sawangannya aku piye? Ini dewi Allah. Nah, aku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu. Amina makri fanama. Dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa. Maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pengirannya sapian turuan. Terus sih, bisa jadi wali. Terus jadi wali orang kudu sing serius. Niku urusane wali-wali nopo serius. Memang ndak usah ngunus. Biasa wae. Bengak-bengok sing ngaten iki biasa. Miso iku pertama dosa. Nek suwe dadi bahasa iku ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemu kanjeng. Dia urip ta kon. Iku nek ning Jogja Solo kriminal, nek ning Surabaya mboten kok. Ngajak bojone. Lho, orang bojo lho ta. Kowe iku nang Solo wah kriminal besar ta kok. Nek nang kene biasa. Pertama miso iku haram, nek dadi adat yo ribet. Mulane kiye-kiye nak maknani waelak wae aku bingung. Dimaknani miso iku kadang didhawuhna wong saleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknani matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang saleh itu ngendikan mek muridé waelak wae. Lah kiai maknani bingung, dimaknani miso iki sing ngendikan wong saleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat.
Ya sekarang usah ngaji ngono kedukuran ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono niki orang ngaji ra jelas. Wong kula yo diundang ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik niku ya sampe wae. Cek bajakan cek asli anggar barang apik ya tetep apik ya tetep baik. Terus kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Patul Guwang teng Hajen, kula mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun niku pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku umat sing marhumah sing mubarakah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani hada tarokat tahajjud wa hada tarokal witra wa hada taroka qiraatal Quran wa hada taroka qiyamal lail. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga hada tarokal ma'asiyah wa hada taroka dugem wa hada taroka delok dangdut wa hada tarokal ghibah wa hada taroka kada wa kada. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Manam itu spesial karena di situ ada tarkul ma'asi. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turu iki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, iki ngawur iki tarkul ma'asi. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu kok nafate. Afatul ilmi dari kitab Ihya. Berhubung kalau ada ilmu, ya ada afatul ilmi. Meskipun dua afatul jali, tapi kan gak ada afatul ilmi. Mana orang kiai mau coba ulama suki ini nangis santrinya tenang aja. Iku sing ulama, iku aku ora ulama dari santai. Wah ulama so dikritik nek ya santrine santai. Wong aku ora ulama. Kula suwun wae jenengan sing syukur ya nanti umat medhit, alhamdulillah. Karena ngringakno napa? Bisa. Kalau nu bangun pondok, gue rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lumo. Artinya nak Gus ini Arto nggih bangun pondok. Tangguh pribadi ra mungkin. Yo nggo wayo yo masalah. Untung kalau di pekerjaan kata, kalau gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Itu saja rezeki saya yang minta biadi. Ini gue relatif fleksibel kalau nganggu. Nah rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, jare Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Wong titip go bangun pondok ape lahiran yo ora iso wong titipe go pondok. Ya kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku go pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku go pondok. Padahal karepe kiai dhewe gak ngono. Mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi boten ngger sahabat nggak matur Nabi isna ma badalak. Saniki boten puro nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, "Yai butuh napa keramik?" Ditekano keramik. Kiai ini rantau fi kok toko bangunan. Keramik keramik. Ribet-ribet. Nah, sampeyan nek pengen seneng niru kula nggih wae. Wong medhit itu hikmahe gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kulo bayangno sing salam templek kulo 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kulo barno mesti protes. Lha yo Gus tau salami templek 10 juta aku mlebu neraka kok barno. Padahal kulo ape nulung yo dikecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet. Maksudnya kulo kepengin santri-santri terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhek kabeh. Wong kene gak peduli kiai, gak peduli itu bagus. Karena ringan apa? Hisab. Wae kulo suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mana wali-wali riyan juga rileks, dia santai karena memang koyok dawuh kitab hikam ilahi ke fala tahsunu ahwali wa bika qomat. Gusti apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye nu kabeh kersane jenengan. Mana jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun, ketika harmonis iso tandolakno ning mall? Tidak bisa. Nyenengno tuku Ferrari tidak bisa. Satu-satunya ganjarannya sampean itu ujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Channel YouTube Sumairo ABL Love lewat jalur sabar diomeli bojo. Ya sik wae. Gawe taqarrub ila Allah. Jadi katane waso baru. Lalladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nah, sama anak rukun itu untuk menjadi ibadah harus sedekah, harus servis. Kamu bisa apa? Nah itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita baru kanya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi hadatin ja'a bisurur wa bil makhraj. Agama ini semuanya itu solusi.
Mati nggih ngoten ki nak kula masuk kienom sing rawati mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip sanggup baik potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Nanti kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, menika mun bener sakit pola Gusti pun mati. Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka min kulli syarrin wa min kulli maksiat. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam itu melihat suatu itu gampang. Jadi sudah kalau watawafani maka natil wafat khairan di. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini ini maka natil hayat khairan di watawafani maka natil wafat khairan. Tapi kita ini karena marahi pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti kula dereng nate mapan, dereng nate suka kok mati. Rugi kula Gusti. Lho kowe ning donya ku ora napa, ora melok duwe donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontono gini, dulu mobil mewah itu BMW, ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gendine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa? Goblok kan. Lah dunya ya padha, dunya kuwi pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafawidil umur ila mudabbiriha ya dunya kok ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Wong sampeyan melok duwe kok mikir tunggal sampeyan ditongko di Alphard. Sak miliar 200 pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Ku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok kok pinter. Goblok. Lah sampean mikir dunia kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulanya Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa ufawidu amri. Kulo kadang nggih terjebak be didikane sampean, kadang kepengin mikir dunia. Kulo kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulo rapat iso mikir macam kulo kiai, maksudnya iku yo mergo jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Kiai Haji Maimun Zubair. Mbah Mun nanti cerita Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide khontak ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung Faru Quraisyin musyriku Makkah wa Nasara Najran wa Yahudu Khaybar. Jadi ada hisbun min musyriki Makkah wa hisbun min Nasara Najran wa hisbun min Yahudi Quraidah wa Banin Nadir. Mulane diarani perang napa? Ahzab. Jadi di Quran ndak amarana perang Khandaq tapi perang napa? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang itu bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculok. Bikinlah Khandaq. Sekarang masyhur itu ada Khandaq ya, di Medina. Nabi ini mental mawon, santai mawon, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang ya, setuju. Nikmah maro'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah, dan itu lama entah berapa kadarnya pun tetap punya ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah ternyata betul Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi kata orang-orang kafir ya, wes pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan, masyhur kan, sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan perang Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini, saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi pangeran gak terima, nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu. Pangeran gak terima, nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ila Allah, Nabi tawakal sama Allah, fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taruhan. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin barida, lailatin muslimah. Ada rihan barid dan rihan asifan yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya semua sejarah sepakat. Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan? Artinya gini, tafwid itu makamnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makam beliau nubuwah tafwid yang ngergani pendapat sing syariat.
Anak sama iso ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa wali ahli kauni unsun wa sururun qad tajadda. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajadda. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng ketemu kiai. Kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng. Wis pokoke asik kok. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula sering ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ne ndelok maksiat iku ribet. Kulo sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Kok disepuro pangeran kok. Tapi kalau cerita, soalnya kalau kepengen orang Islam itu seneng. Seperti mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong anti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong anti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu roha. Arifna ya Bilal, Arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat aku benang seneng. Wa qurratu aini sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih seneng supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala fi dzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah istighfar wis. Meskipun kentuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ududiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ojo kok bar istighfar di sepuro ta ora. Nek ora aku ora rugi. Memangnya pangeran kancamu dagang ana untung rugi. Ya enggak usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa boten wilayah Allah Ta'ala dan kita husnudzon Allah Ghafurur Rahim. Niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo boten ya ngawur tenan maksudnya diwacana kitab dirang ngandel. Tapi kalau suwun apa yang saya bawa ini tentang kitab I'anatul Thalibin kalau baca, kalau bawa supaya jenengan yakin, hakul yakin yang ditradisikan Kiai Mas Duki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU ziarah wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau-beliau. Karena hadisnya tadi siapa yang zaman hidup akon diwalidahi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah, itu nanti status itu diganti apa? Baron diwalidahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video di channel ini. Semoga ilmunya barokah, bermanfaat untuk kita dan orang-orang di sekitar kita. Semoga juga setelah menonton video ini, hidupnya lebih tenang, lebih sabar dalam menjalani hidup, lebih tabah, dan juga lebih ikhlas. Jangan lupa terus dukung channel ini supaya terus berkembang dengan cara klik like, tinggalkan komentar, klik subscribe karena subscribe itu gratis, dan jangan lupa klik tombol notifikasi supaya teman-teman selalu mendapatkan pemberitahuan setiap channel ini upload video baru. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.